Ngapain lu? Gojek. Bercandanya begitu. Si Anet juga saya ngapain? Lu buntutin dah situ, lu ikutin. Ngikutin dia? Iya. Nih, gua kasih duit dah. Nah, begitu dong, baru kita demen. Cuma ada 2.000 doang di kantong. 2.000 kok. Ya, DP kira. dulu, dah, DP, DP. Ntar gua kasih lagi. Ayo cepet, ayo cepet, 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 cepet. Ayo cepet, kali disuruh. Ya, halo Pak. Iya. Ini saya lagi siap-siap. Kita ketemuan di tempat biasa kan, Pak? Di hotel yang biasa kan, Pak? Oh, hotel. Ah. Apaan tuh? Lain mana orangnya ini dia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk para apa namanya tim Betawi ini, khususnya yang empok-empok, abang-abang, encing-encing, adik-adik semuanya, anak perawan, anak perjaka yang demen banget nonton sebakul. Tuh, lo jangan lupa lo subrek ya, lo like, komen, dan yang paling penting adalah ikhlas nontonnya. Yang punya kaleng bekas nah jana subrek si bakul. Oh iya, jangan lupa juga untuk share, like, dan komen sebanyak-banyaknya. Oke deh kakak. Mau mancing. Umpannya nggak ada, cari cacing dulu kali ya. Cacing. Cing. Mana cing? Cing. Sini nih kali. Ah. Ngapain lu? Kurang ajar lu. Lu ngapain? Ngapain? Tuh, Apaan tuh? Begini. Gua lagi nyari cacing, ngapain lu? Ya jatuh semua no cacing lu. Parah lu. Ah. Lu kalau bercanda yang bener ngapa, Bil? Lu kalau mau Tuh cacing gua sampai hilang semua lu, gojek. Bercandanya begitu. Dasar anak pau dia pemumun tuh. Dia mau keluar kemana itu, rumahnya rapi bener. Ini. Buset. Baju, tas, sepatu. Kemana sampai menter-menter bener. Kondangan apa gimana kali? Ih. Curiga nih gua mah kalau begini penampilan aja begitu. Penasaran. Aman, alhamdulillah bisa berangkat. Oh, ada telepon nih. Ya, halo Pak. Ya, ini saya lagi siap-siap. Kita ketemuan di tempat biasa kan, Pak, di hotel yang itu. Set, hotel. Hotel ngapain? Oh iya. Oh, Bapak udah di sana. Oke. Paling 10 atau 15 menit lagi saya sampai, Pak. Iya, Pak. Di hotel tempat biasa kan, Pak? Tunggu ya. Oke, saya berangkat sekarang. Hah? Paling Ke hotel? 15 menit saya sampai, Berarti Pak. berarti nggak bener ya? Kamu ojek tuh ngomong-ngomong kayaknya. Bang, ojek, Bang. Oh, alhamdulillah. Tempat biasa ya, Bang ya? Ayo, alhamdulillah penglaris. Ah, ayo. Pelan-pelan ya, Bang ya bawahnya ya, Bang. Tenang Bu, pokoknya dijamin aman. Soalnya saya mau ketemu orang penting nih. Oke, berangkat jabrik. Ah, ayo. Ini yang ngontrak pada kemana sih? Rumah kotor banget ya. Ah, kagak disapu-sapuin, ini jorok banget ya. Duh, Siapa tuh? kira-kira, Po. Maaf, Bil. Lu mau kemana, Bil? Romane emosi bener. Saya tuh kagak lihat, Bil. Ya, matanya di mana, Po? Pakai ngeliat orang segede gini. Ya nih, Bil, orang kontrakan pada males-males nyapuin nih. Kotor banget. Wah, pantesan. Ketiban itu di. Emang. Bil, lu dari mana? Mau perjalanan. Emang jalanan ada ujungnya, pakai diukur-ukur. Habisnya kagak ada kerjaan lain kok kita ini. Ngomong-ngomong punya kerjaan kali buat kita. Kerjaan mulu. Ya, habis gimana, Po? Po punya kerjaan nggak buat saya? Ada kalau lu mau, Mak. Apaan tuh? Kalau mau kagak? Ya mau lah. Gampang kerjaannya, Mak. Kerjaan apa sih, Po? Bisik-bisik lagi. Lu itu aja tuh liatin tuh. Liatin apa? Punya gua kan punya kontrakan tuh. Iya, Yang di pojokan tuh. Pojokan sebelah sono. Iya. Oh, Po Mumun. Iya. Emang ada apa? Lu tahu kan Po Mumun? Iya. Iya, makanya gua mau ngusir dia kagak ada bukti nih, Bil. Nggak ada bukti. Kagak ada bukti, gua belum ada dapat bukti. Begini aja dah. Tadi sih emang kita denger dia mau ke hotel buru-buru. Tadi tuh barusan naik ojek sama Bang Gembul, tahu kan? Iya, Yang tempo hari mangkar di sini. Iya. Kalau pagi itu dia ke sono ke hotel. Tapi nggak tahu kerjanya ngapain di hotel. Makanya itu gua mau ngusir dia belum ada bukti. Gua kagak bisa ngusir dia. Ya terus kayak kerjaannya juga sih ngapain? Lu buntutin dah situ, lu ikutin. Ngikutin dia? Iya. Nih, gua kasih duit dah. Nah, begitu dong, baru kita demen. Cuman ada 2.000 doang di kantong. 2.000 kok. Ya, DP kira-kira. dulu, dah, DP, DP. Ntar gua kasih lagi. Oh ini ya rumahnya ternyata. Lah, Pom Mimin ngapain tuh ya? Nah, masuk ke bangunan begitu lagi rumahnya. Masuk segala ke bangunan gedung begini lagi. Waduh, ini kagak beres kayaknya nih. Samperin coba, intip lagi. Itu ngapain sih tuh orang di dalam? Wah, curiga nih gua kalau begini nih. Ngapain di dalamnya? Tapi kok ada cowok-cowoknya? Wah, jangan-jangan nih. Pokoknya dia nggak beres nih. Gua mesti laporin sama Angsip nih. Waduh, orangnya keluar tuh. Ah, cabut ah. Mana ya Grabnya ya? Katanya udah di depan tadi. Kok lama? Kita kayak udah ngikutin deh. Tapi siapa? Oh, cuma perasaan aja kali ya. Mana ya Grabnya? Alhamdulillah. Aduh, lega juga gua. Dia pergi. Aduh. Waduh, kalau ketahuan amsyong gua nih. Mau mana lagi tuh? Ikutin ah, buat bukti ntar. Mana sih ini Grab? Katanya udah di depan. Depan mana? Aduh. Aduh. Apaan tuh? Ya Allah, Kubil. Ngapain di situ? Ngapain ke sini-sini? Jatuh kandung. Pasti lagi ngikutin ya. Kok bisa banget? Pasti. Siapa yang nyuruh ngikutin? Jatuh sandung. Masa jatuh tahu-tahu ada di situ? Nih, tadi ada motor tabrak, ngeliat no, ada orang mancing, tadi dapet ikan gede. Mana ikannya? Loh, no, tadi Mana no, orang itu yang pancingnya? mancing. No. Nggak boleh bohong loh. Iya. Tuh sakit banget kok, aduh. Iya kan? Ini batu gede banget. Sakit kan? Aduh. Makanya jangan usil. Enggak, Po, nggak usil. Aduh. Mau kemana sih, Po? Tapi bener. Nih lagi nungguin Grab. Hah? Nungguin Grab. Iya, katanya udah di depan. Depan mana? Depan sini ya. Depan polsek kali no sono. Orang ini dia bilang udah di depan kok. Wah, biasa, Po. Pengen ngopi ya? Hah? Belum ngopi ya? Si Empo bisa baca Ya, pikiran kelihatan kita. itu. Tapi kayaknya lapar juga sih tuh perut. Tuh. Gil. Mau nggak? Ya kalau dibagi. Ya ambil, lagi ada rezeki lebih, ambil. Mau kan? Idi, makasih, Po. Baik amat. Jajan deh sono. Ngopi, 50.000. biar nggak oleng. Tadi alhamdulillah tuh ada pelanggan yang baik. Masih rezeki lebih. Pelanggan yang baik. Iya. Oh iya, Bill. Iya, Po. Kayaknya nih Grab udah datang deh, itu di depan. Oh gitu. Yaudah, hati-hati, Po ya. Jalan dulu ya. Iya, Po, hati-hati. Awas ya. Iya. Jaga mulut. Oke, siap, Po. Iya. Baik bener tatinya. Duit 50.000. Idih, gurih amat. Tapi bentar dah. Kok dia bilang pelanggan sih? Tadi kan gue lihat di dalam rumah itu ada laki-laki. Ada 3 orang apa berapa tadi ya? Gue sih ngeliatnya 3. Dia bilang puas pelanggannya. Gue dikasih gocap. Ah, bodo amat dah ah. Yang penting gue dapet duit. Oh iya, masalah misi gue nih, kerjaan gue. Ntar gue bilang aja sama Po Halimah. Tapi emang bener sih dia kayaknya nggak beres kerjaannya. Laporan dulu ah kalau begitu. Assalamualaikum. Salam. Ngapa, Pak Erna? Halimah, ada kontrakan kosong? Ada. Buat siapa? Buat temen. Temen. Ada tuh pojokan. Tapi orangnya masih ada. Gue mau usir. Dia aja masih ngontrak di situ. Susah banget. Sini ah ngobrol lah. Panas. Tuh Po, kontrakannya tuh di tempatnya Mumun. Oh, Po Mumun yang itu ya? Iya, yang itu yang kabarnya orang itu. Yang kerjanya nggak jelas. Iya. Tuh gue mau usir susah banget. Orang belum ada bukti, gue juga takut ngusirnya. Oh, padahal mah rumahnya ngontrak, pergi pagi, pulang malam, nggak tahu kerja apaan. Nggak jelas banget. Udah pakaiannya mewah-mewah, bawa tas. Coba kerjaan apaan aja kalau kagak bener? Kerjanya apaan? Emang dia nggak punya suami? Kagak. Kan dia yang kerja dari pagi pulang malam. Gue curiga tuh. Gue curiga tuh. Makanya gue juga ngusir, tapi belum ada bukti gue ngusir. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubi. Misi, Mbak Mpok. Sepertinya lagi pada nyantai ini. Pak, loh, kok pada diem aja? Baru pulang, Pak Mumun. Iya, banyak kerjaan tadi deh. Aduh, badan saya pegel-pegel ini. Dari mana sih, Pak Mumun? Biasa. Kerjaan. Saya juga mau istirahat dulu ya, Pak ya. Pegel banget ini badan. Iya deh. Lihat aja tuh pulangnya gayanya begitu. Begitu ganti. Sebentar, gue kalau gue mau labrak dulu ada buktinya. Kalau ada buktinya langsung kopi langsung liatin ada si Emang juga si mobilnya belum datang datangnya gue udah upain mana orangnya ini dia ya. Disuruh ikutin tuh orang. Udah kagak bener itu orang. Emang gue bilang kagak dongol ini. Bikin kita harus di sini. Enggak. Kamu kita mana ada macam begini, Po. Udah usir aja, Po. Iya ntar tenang aja, gue lagi nunggu mobil Ya, dulu. si mobil ntar. Iya, mobilnya mana sih lagi ya? Tadi udah ngomong sama mobil. Udah ngomong mobil, udah gue suruh selidiki tuh yang si itu si Mumun. Coba lihat kan. Emang kayak apa tau tuh gayanya dia. Ya, Empo yang punya kontak aja nggak kayak gitu-gitu amat. Po. Iya ya, emang dia ngomong kayak gitu. Sebakul, oh, sebakul. Di belakang aja yuk, Po. Ada tuh di situ tuh kan ada balai tuh, Po. Enakan di situ, adem kita ngomongnya enak. Sini kita ke sini, kita sini dapur, sini dapur. Itu yang namanya Po Mumun itu, Po. Orang yang kagak bener tahu, Po. Nah, itu udah rame tuh, orang pada ngomongin dia, udah pada tahu. Nih tanya Po ya, Pak. Po, Aku kan udah nyuruh gua apa Bang Kubil ya? Iya, Bang Iya, coba Kubil. selidikin dia. Udah, mana orangnya belum datang. Coba kalau empok tanya aja kalau ada Kubil. Kalau ada Ya udah, padahal cepat, cepetan. Nah, Pok, kalau emang kita udah ada bukti, kita usir aja, Pok. Tuh, Pok, si Kubil datang tuh, Pok. Bil, Bil, sini Bil, sini Bil. Halo, Pok. Coba tanya, Pok. Mana itu si Mumun ceritanya? Kenapa, gimana maksudnya? Ya, itu kan Lu kok tak dulu nih bangkunya, aduh jatuh kita. Lah, dalam bangku biar juga jatuh juga. Ah. Itu si Mumun gimana, kan gue suruh selidikin, gue udah bagi duit gue 2.000 juga lu. Iya, saya udah dapet itu tadi. Lo orang udah keluar. Entar dulu. Bayar dulu. Lu mah duit-duit mulu, Bil. Kerja dulu apa? Ini udah kerja, udah dapet ini informasi. Gampang itu gampang itu gimana tadi? Weh, kita malu Ya, sama ya dulu, tetangga dulu udah pada dikasih tahu. diomongin mulu. Emang. Itu tadi saya keluar ngelihat itu tuh dia tuh namanya tuh Pomomun tuh. Keluar tuh dia dari rumah gede. Iya. Lakinya 3 biji. Ya berarti ngapain? Lah iya. Bener, Pok. Makanya buktinya mana, lu ada buktinya, gue mau gerebek nih sekarang. Udah, Pok, usir Nggak ada aja. HP, nggak bawa HP tadi, nggak lupa Elah, moto. gua kalau begitu gerebeknya gimana? Udah usir Nggak aja, tanggung Pok. jawab, Pok. Bener lu tanggung jawab ya. Iya, orang Kalau gak apa-apa lu tanggung jawab ya. Lah iya, bagaimana nih buktinya? Saya dibagi duit 50.000. Tadi di sono Jakarta bosnya puas. Ya, berarti lu tuh duit tutup mulu. lu, Bil. Emang. Udah kita gerbek aja lah sekarang. Ayo, ayo orangnya. Sekarang. Iyalah, kapan Boleh. lagi? Ayo. Iya. Ayo cepet, ayo cepet, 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 cepet. Makanya cepet kalau disuruh. Ah, gua mah jatuh mulu. Gua penasaran tuh mau. Lu jatuh kali mulu, 2 kali jatuh. Lagi sih lu tukulan mulu. Lu mah jatuh kan lu juga membel, juga membel, juga membel, juga membel. Ayo. Bisa banget kalau ngomong. Oh, kasur. Dan badan gede begini masa sakit Gua jalan jatuh. gua enggak ah. Orang, cepetan ah, gua udah kagak sabar tuh, gua mau ngelabrak. Dia tuh si Mumun. Makanya aku aja juga kata apa orang-orang udah pada rame. Oh, orangnya no. Tata dulu nyangkut, nyangkut, nyangkut. Oh, orangnya tanya aja dong orangnya. Ah, lu kan yang ini. Oh, nggak jadi, Pak, yang itu. Bapak maunya yang mana, Pak? Oh iya, nanti saya lihat lagi berkasnya, Pak ya. Oh, Bapak sudah titipin ke ojek yang tadi. Oh iya. Iya, saya tunggu ya, Pak ya. Oh, main game lagi. Ya, siang, Pak. Salam. Kenapa ya, Pok? Orang udah Kenapa ini nih? Ngapain rame-rame Kubil? Aduh. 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 Ini dia pada kesini. Lah, tanyain aja po sama dia orang-orang ini. Oh, bukan saya mengusir empo nih. Lah, emang kenapa? Ini saya dapat berita dari warga, katanya empo kerjanya kagak benar. Kagak benar apa gimana? Jangan bang kampung sini deh, Po. Kampung sini mah bersih, Po. Nggak ada yang kayak begitu. Emang saya kenapa ya? Wah. Emang gua kenapa, Bil? Udah ada saksinya nih, Nih, Po. saksinya Sini, nih. Po. Nih, yang Udah ngikutin banyak tahu, Po nih. Ikutin Po, Oh, ini Po. dia Iya, orangnya. katanya tadi dari Ini hotel. ya? Iya. Apa sama mereka, Bil? Katanya Kan tadi saya mah cuma ngebilangin si Mbok keluar dari rumah gedeng tadi. Lah terus lu ngomong pasti nih, ngomong macem-macem nih. Kagak ngomongnya begitu doang. Kalau ngomong macem-macem, mereka juga nggak bakalan begitu sama gue. Bil. Ayo, Bil, sekarang lu tanggung jawab lu, Bil. Ceritain ke dia, lu yang tanggung jawab lu. Gua kagak mau tahu. Nah, tadi kan Mpo nyuruh saya begitu. Tadi kan emang begitu ngeliatnya kita. Si Mpo Mumun keluar dari rumah yang gede tadi kan, Po ya? Iya. Iya kan bener saya ngomong. Gue kerja, Bil. Lah iya kan saya mah cuma bilang begitu doang. Pasti lu nyampeinnya macem-macem. Kagak, masa Lu pokoknya tanggung jawab. Lah iya. Permisi. Udah rame tuh, Bil. Apa ini kok rame banget, Po? Bang. Ini Pok Mumun. Bawa berkas yang dari Pak Edi. Iya, apa? ini Pongon kata Pak Dedi salah. Oh, Dia maunya. mintanya rumah yang Oh, 2 lantai iya, tadi katanya juga. itu. Iya. Salah tadi kata dia minta yang 2 lantai, tapi Pok Mumun kasihnya berkas yang ini katanya. Oh iya, tadi juga dia udah telepon, dia bilang udah dititipin ke Oh, ya tukang udah. ojek. Ya udah nanti saya. Terima ya. Iya. Makasih ya Bang ya. Ya. Ya balik ya, Pok. Lah, emang itu apaan, Po? Nih, lu lihat nih. Kan gambar-gambar begini, gambar Ini rumah. kerjaan gua, Bil. Lu makanya jangan suka jadi orang. Lihat, gua kerja buat nafkahin anak gue. Gua nggak mau kerja yang nggak halal. Lah. Tuh, lu lihat Oh, jadi ini tuh, properti. lihat nih. Aduh. Ah, parah banget lu, Bil. Lihat Lu. nih, Bikin orang sujun aja lu, Bil. Makanya, Bil. Makanya benar jadi orang, Bil. Cari Bikin orang emosi, Bil. Jangan bikin orang emosi. Gua mah Bil udah curiga emang sama Pok Mimun gara-gara elu. Kok jadi gara-gara saya sih? Lu kan yang ngomong. Ikutin. Oh, jadi si Kupi. Aduh. Awas lu ntar lu. Ya Allah, Kubil segitunya ya tuh anak. Pantesan bener-bener dah. Kata orang di sini dia mah mulutnya lemes. Bener banget ternyata itu Kubil. Ya Allah, Kubil segitunya lo sama gua, Bil, Bil, Bil. Awas lu ya ntar kalau ketemu lu ya, Bil. Aduh, ternyata dia. Emang lu dia keroknya lu, Bil. Kita jadi nggak enak sama Pok Mumun ya. Pok Mumun, kenapa? Sama Pok Mumun minta maaf, Pok Mumun. Makanya Pok, jangan percaya mulut si Kubil. Udah tahu Kubil orangnya kayak begitu. Ya, misalnya udah Pok, tapi sudah Udah ada penampilan Kan saya kerja, Pok. Kerja saya yang mengharuskan saya berpenampilan menarik seperti ini. Iya, Pok, saya maafin ya, Pok ya. Maafin ya, saya maafin. Lain kali jangan melihat orang dari penampilannya. Iya, maafin ya, Pok. No, si Kubil lo. Oh, si Kubil no gara-gara.